tham hluas nkauj los hu es txawv tham hluas nkauj Hmoob li cas. Hmo no ces kuv tus poj niam los hu wb coj peb mus saib hais tias lawv haiv neeg Lahu no ne ua nkauj thiab ua nraug los sis cov hluas nkauj thiab hluas nraug lawv sib tham ne, lawv ua li cas rau li cas, lawv tham li cas, txawv peb Hmoob li cas. Ntawm no ces yog lub tsev uas hluas nkauj Lahu pw tos tham hluas nraug na. Lawv haiv neeg Lahu no ces lawv txawv peb Hmoob yom, ces lawv txoj cai kev ua nkauj ua nraug sib tham no ces txhua txhua tus ntxhais loj tiav nkauj ces yuav tsum ua, tej laus yuav tsum ua ib co me nyuam tsev li no rau tej ntxhais tuaj pw tos hluas nraug no na. Hais txog cov tsev no ces lawv ua rau ntawm tej tog vaj tog tsev yom, lawv kuj tsis yog ua npuab kiag tsev thiab na, lawv kuj yog ua rau ib qho no nyob nws ib qho kom nruj deb lub tsev loj me ntsis, nyob ib puag ncig ntawm tej tsev na. Dua li ntawd no ces ib lub me nyuam tsev twg no ces yuav tsum muaj ob peb tug ntxhais nyob ua ke yog, yog tau. Tab sis yog tej qhov tias yog tsis muaj kiag li no los ib leeg los nws kuj yeej nyob nws tau thiab. Tiam sis cov tsev hluas nkauj tos hluas nraug no ces yuav tsum ua tsev lawj xwb na. Ces lawv kuj tsis pub ua pem teb thiab, lawv kuj yuav tsum ua tsev lawj, tej lub ces kuj ua siab siab, tej lub ces kuj ua qes li lub no thiab xwb. Ces txhua txhua tus ntxhais Lahu loj hlob tiav hluas nkauj ces tej niam tej txiv yeej ua ib lub me nyuam tsev rau lawv pw txhua txhua hmo tos tej hluas nraug tuaj tham no na. Ces thaum cov tub hluas Lahu tuaj tham no ces yog lawv nyiam tus twg no ces lawv yuav tsum mus pw npuab kiag tus ntxhais ntawd lub nruab qaum no na. Nej coob tus kuj nug hais tias cov kwv los sis cov tij yog, nej coob tus kuj nug tuaj hais tias es hluas nkauj Lahu no yuav tham li cas thiaj tham tau, yuav hais lus Nplog los yuav hais lus Hmoob ne, yuav ua cas thiaj li yuav tham tau. Hais txog qhov no ces nws kuj tsis nyuaj luaj twg thiab na. Hluas nkauj Lahu ces feem coob ces lawv puav leej paub lus Hmoob na, ces yooj yim xwb yus yog Hmoob. Ho ib txhia no ces kuj paub lus Nplog thiab, rau qhov zaum no ces cov hluas nim no ces puav leej kawm ntawv tau kawm ntawv thiab. Dua li ntawd zaum no tej hluas ib leeg lub xov tooj lawm ces yus ho nyiam tus hluas nkauj twg no los yus kuj muab npawb los ces kuj tuaj yeem tham tau. Tab sis qhov nyuaj mas yog lawv nyob rau yav toj siab deb deb tsis muaj xa nyas xwb ces yog yus xav tham xav tau yus los ua yus tus poj niam tiag tiag no ces yuav tsum tuaj kom ti nkaus xwb na. Es kuv los noog kuv poj niam me ntsis nws mam li qhia me ntsis rau peb thiab. Es yog qhov twg tsis txhij tsis txhua thiab qhov twg nej tsis nkag siab no los nug tuaj yom, es wb mam li siv sij hawm teb rau nej na. Qhia peb sob nej cov Lahu ces ua hluas nkauj nyob ces ua tsev li no yus pw no. No ces yog hluas nraug tuaj tham ces hluas nraug tuaj ntawm lub tsev no. Puas yog? Es yog tias yus nyiam thiab tsis nyiam hluas nraug ua cas? Tsis nyiam los tuaj thawj hmo ces, tuaj sib ntsib thawj hmo ces sib hais lus ua si ces pw ib hmo. Ces yog tias yus tsis nyiam ces hais rau lawv tias lwm hmo tsis txhob tuaj lawm no ces tham tau tias tsis nyiam lawm no mas. Yog nyiam ua cas? Yog nyiam ces kuj tsis hais thiab, txaj txaj muag thiab no ces tej tus uas tsis txaj muag ces kuj hais tias sib nyiam ces sib nyiam xwb no ces kuj tuaj los tuaj. Yog tias thaum nyiam ces yeej sib tham ua hluas nkauj hluas nraug ib yam Hmoob thiab ka. Ces ua tsev li no ces yog ua tsev tos hluas nraug yog nej txoj cai. Uas yog, ces pw li no ces ob peb tug pw ua ke thiaj tau luag puas yog? Ces puas muaj tej tug es lawv pw ib leeg xwb? Kuj muaj thiab. Tiam sis feem ntau ces puav leej ua tsev ob peb leeg pw li no tos hluas nraug yog. Tab sis mas yuav tsum ua ze ze ua ke li no, ua ke li pog lug li no, nyob tsis deb xwb. Ces hais Lahu txoj cai ces lawv tham hluas nkauj hluas nraug sib tham ces lawv ua no, ua ib lub tsev li no, tsev lawj yom, ua ib lub tsev lawj li no ces hluas nkauj ces los pw tsaus ntuj ces hluas nkauj los pw ces hluas nraug tuaj tham ces tuaj tham cov tsev no na. Zoo kawg li, txawv peb. Loj tsawv os. Haiv kawg ob tug hluas nkauj nyob hauv no. Hmo no puas muaj hluas nraug tuaj? Tsis paub li, ywj pw tod. Hais tshaj yog ob niag txaj txaj muag thaij tsis tau ntsej muag li. Saib, lawv cov tsev zoo no hwb. Ob qab no tib tib ib co ntoo no twb yuav vau li os, dej haus. Lub pem no thiab, txom txom nyem ces pem toj siab ces tseem hawb khaub hlab xwb. Kaj lug xov txiag nrug li no. Seb, kaj nrig li no xwb lawv tej tsev. Tsev kaj nrig li no xwb. Ua ntaiv nce no saum no ces mus pw saum lub tsev hluas nkauj nyob yog pem no. Tsev, tsev ib tug liab nyob no thiab, txiv liab lawv muab ntes coj los khi no, lwm twg ho xav yuav thiab los nug tau lawm. Lawv cov tsev tuaj pem niam tais zos, me nyuam las hu coob coob, teeb cuag no tuaj xwb. Tej tsev ces zoo no xwb. Saib, no ces yog hoob xis luam txhuv lawm. Tso nraum zoov li no xwb, pem toj siab no ces tsis muaj hoob xis fais luam, luam hoob xis roj nreeg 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 no xwb loj heev.